Ачасен пурнӑҫне лайӑхлатас, вӗсен сывлӑхне ҫирӗплетес енӗпе Раҫҫейре тӗллевлӗ ӗҫ-пуҫ нумай тӑваҫҫӗ. Сыватмӑша лекнӗ ачасене вара эмелпе пӗрлех чун сиплевӗ те кирлӗ. Ҫавна шута илсе Чӑваш Енре «Палатӑри театр» проект пуҫарнӑ. Куда ты бежишь? Ну что ты такое? Ой-ой-ой. Фиксиксем, Котофей кушак тата Бамблби трансформер. Ҫак юмахри сӑнарсем ача-пӑча сыватмӑшӗнче час-часах пулаҫҫӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа больницӑн кашни уйрӑмнех ҫитсе килнӗ вӗсем. Ырӑ кӑмӑллӑ та хаваслӑ ҫынсене ачасем яланах хапӑл. Хальхинче те вӗсене хаваспа, тулли кӑмӑлпа кӗтсе илчӗҫ. Артистсем темӗнле вӑйӑ та шухӑшласа кӑларма маҫтӑр. Тунсӑха сирес тесе тӗрлӗ конкурс йӗркелесе хавхалантарчӗҫ. Бамблби и прибыл я к вам с планеты Кибертрон. Привет, привет, ребята! Бамблби! Юратнӑ ӗҫ, туслӑ ҫемье, кирек епле лару-тӑрура та пулӑшма пултаракан мӑшӑр, сывӑ ачасем. Кун пирки кашниех ӗмӗтленет. Анчах хӑш-пӗр чухне пепкесем тӗрлӗ сӑлтава пула чирлеҫҫӗ те. Ачасен кӑмӑлне вӑхӑтлӑха та пулин ҫӗклес тесе Чӑваш патшалӑх культурӑпа искусствӑсен институтӗнче вӗренекен Юлия Касаева «Палатӑри театр» проект хатӗрленӗ. Спектакльсен тата уявсен режиссерӗ специальноҫне алла илме тӗллев лартнӑ хӗр Пӗтӗм Раҫҫейри ҫамрӑксен пултарулӑх пуҫарӑвӗсем ятпа иртекен проектсен конкурсне хутшӑннӑ. Ӑна пурнӑҫа кӗртес тесе спектакльсен тата уявсен режиссерӗ специальноҫне алла илме тӗллев лартнӑ хӗр Пӗтӗм Раҫҫейри ҫамрӑксен пултарулӑх пуҫарӑвӗсем ятпа иртекен проектсен конкурсне хутшӑннӑ. Тӑрӑшсан ӗмӗтленни пурнӑҫа кӗретех. Пултаруллӑ пике пӗрремӗш вырӑна тухса 500 000 тенкӗ гранта тивӗҫнӗ. Проекта йӗркелекенсен тӗллевӗсем пысӑк. Раштав уйӑхӗччен вӗсем 50 спектакль лартасшӑн. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Ольга Алексеева, Андрей Шоклев. Кофемолка, кофемолка и два фиксика внутри.